Sulerusussuseq meeraaninni pigissimavara. Anton Geisler februaarip 21-ani 101-inik ukioqalerpoq. Pisiniarfiutinilu una 1970-ikkunnili ingerlataraa. 24. Ullormili 101-iliiffiani naatsorsuutiginngisaminik pisoqarpoq. Iluanngillunga iterama imannak eqqarsaaraluarpunga aqagu pitsaaneruguma suliartussallunga. Kisianni tassa nakorsiarama sulequnngilaa unitsippaanga. Taamaalilluni angut utoqqarsuanngortoq 1960-ikkunnili namminersortuusoq ullormiit ullormut suliunnaarpoq. Taamanikkut eqqarsaatiginngikkaluarpara 101-iliillugu ulloq suliffigissallugu kingulleq. Illunnguaq una Anton Geislerip ukiorpassuarni pisiniarfiutigisimasaa taamaalilluni matuoq. Antuut kioskiutaannginnermini 1960-ikkunni aamma kaffibariuteqarnikuuvoq. Ukiorpassuarnilu namminersortooreerluni maanna tassa utoqqaat illuanni angerlarsimaffeqalerpoq. Ukiullu 80 sinnerlugit sulisimanini ima eqqaamasaqarfigaa. Inuusunninni ullut nuannersorpassuit pilluarlunga nuannaarlunga qiimallungalu sulisimanera ullumimut tikillugu puigorneq ajorpakka ullut nuannersorpassuit atorsimagakkit pilluartorsuullunga. Antuut nunatsinni utoqqaanerpaavoq, kalaallinilu siullersanut ilaalluni Danmarkimut iffiortutut ilinniariarsimalluni. Inuususseruttoramili Ilulissani sulerusussimanngikkaluarpoq. Ukiinnarlugu soraarlunga Danmarkimut uterniarlugu. Taanna ukioq ataaseq sivitsorpara. Imminut pilersortuarsimasoq maanna isumagineqarnissaminik tupinnanngitsumik pisariaqartitsilersimalluni utoqqaat illuaniippoq. Ullullu tulliuttut nuannersumik atortarnissaat qularinngikkaluarlugu ataatsimik qularisaqarpoq. 200 anguinnannginnakkit. 200 anguinnannginnakkit tassa eqqarsaatigisarpara. Tassa inuuninnik ullut kingulliit ullut makku atorpakka. Tassa eqqissuissaaq toqu. Uanga qilanaarisarpara eqqissillunga toqunissara massakkut.